Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Zoldittú zoldi añárar decót añára zaitó sai hoi Rohingyar torfóttun goijjé elan Dhaktor Muhammod Yunusor hañsé. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot 14 tarík Marc 2025-or hálotor máze Bangladecor toitta Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunus oddó UN Chief Antonio Guterres kemor máze sófor ói aiccé dé, íbar máze 2 bazer dé thaimor máze Antonio Guterresor torfóttun bout zagar máze duñriyóre takitat goitté goitté 4 bazer dé thaimor máze Bangladecor toitta Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunus kemor máze foóñsiyóre Rohingya ókkol loiyóre 2 gónthar uore cántir torelloi mocra goijjé dé oddó Rohingyare bálai torikar sáte Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyóre aiccé dé yiánoré kemottún Rohingya ókkole beca-beci kúcir sáte elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Dhaktor Muhammod Yunusore saibólla bóliyore bout Rohingya ókkol toiyari accíl dé, azziyó furaiyé hoiyóre yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiccé dé yián oddó Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun Rohingya zuban loiyóre hotá ókkol hoiyé dé yiánolla bóliyore yó Rohingya ókkol beca-beci kúci zahér gorí aiccé dé yián oddó. Ar honíkkare honíkkattún translate gorá noforé, Dhaktor Muhammod Yunuse nize baze Rohingya zuban loiyóre Rohingyare hoiyé dé yiánolla bóliyore Rohingya ókkole bálai torikar sáte buzíyo faijjé dé yiánolla bóliyore Rohingya ókkol beca-beci kúciyó zahér goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto kemor máze ocántir zibon háiyore aiyédde Rohingya ókkole ar kemor máze zibon goittó nosá, nizor Arkanor máze wafes cántir torelloi zaitó saá hoiyóre yó Rohingyar torfóttuno elan ókkol goríyore aiccé. Dhaktor Muhammod Yunus oddó Antonio Guterresor torfóttun hoite hoite bout hotábattar ókkol Rohingyare hoiyé, Rohingyaye kessú hotá hoibálla cómoi nofaileyó mottor Dhaktor Muhammod Yunuse ze hotágin hoiyé beggún Rohingyar fokké tíyaiyóre hoiyé dé yiánoré yó Rohingyar torfóttun kúcir sáte elan goríyore aiccé. Añára beggúne siní dé añárar Rohingyar Maulana Abdur Rohim sáb foti eggúa loiyóre yó bout Dhaktor Yunus oddó endilla Antonio Guterrese hotábattára hoiyé hoddé endilla hóbor ekkán neeliyóre aiccé. Maulana Abdur Rohim sábore beca-beci cúkuriya, nizor koumolla bóliyore lamba thaim foijjonto sóiyi torofór ham gorí zade ér bútore yó uggúa Maulana Abdur Rohim sábo asé dé yiánoré yó koumor torfóttun kemottún elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto nizor koumolla guzoitte guzoitte 14 taríkor din íbar máze yó Maulana Abdur Rohim sábe haniyóre bicí perecanir sáte nizor koumor hotáre buzáiye dé yiánoré yó kemor uggúa Rohingyar horkotiye ARC Rohingya midiyar máze riport diyóre aiccé. Dhaktor Muhammod Yunus oddó Bangladecor aró zimmadar ókkol aiccé dé itará yó Rohingyar uzu saiyóre beca báfa sinta goijjé, Rohingyare wafes dibolla bóli hár thaimor máze Bangladece kucíc gorí zaibou, Rohingyar sóiyi hók faibólla, Rohingyar sóiyi bisar faibólla hár thaimor máze Bangladece kucíc gorí zaibou dé yiánoré yó Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun Rohingyare wada diyóre aiccé dé yó asé. Aiyédde bosór aite aite Idor nomásore Arkanor zobinor uore adai gorí fare fán Rohingya ókkol tuáñra kucíc goró, añára Bangladecor hókumotor torfóttuno sóiyi torof loiyóre kucíc gorí zair hoiyóre yó Dhaktor Yunus sábor torfóttun elan goríyore aiccé. UN Chief Antonio Guterresor torfóttun eén elan gorí aiccé dé duniyar hañsé Rohingyar fuain ókkol kemot asé dé ítarattún fonná foribólla bicí azzú, tuáñra zoldittú zoldi Rohingyar fuain ókkolore fonná foribólla bóli cúzuk ókkol do hoiyóre yó dec duniyar hañsé UN Chief Antonio Guterresor torfóttun beca cúndor goríyore bácon diyóre elan goríyore aiccé. Rohingyar fúañti tíyaiyóre hár thaimor máze Antonio Guterres táki zaibou dé yiánoré yó jozbar sáte Antonio Guterresor torfóttun elan goríyore aiccé. Rohingya koum óiye dé beca beci dukkót, beca beci perecanit kemor máze zibon gorédde, ocántit zibon yíanor mazé zodi racon homai féladde óile Rohingyalla boro musibot óibo de óibo, Rohingya ókkolottún mootor foijjonto mukabela gorá foribó de dahá zar hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttun dec duniyar hañsé elan goríyore aiccé. Antonio Guterrese Rohingya koumoré yó wada di aiccé de, aññí US ot zai mottor, aññí Antonio Guterrese tuáñra Rohingya koum ókkolla buli zeddúr huá foré é torika loiyóre aññí dec duniyar muúntu hoói zaiyum hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttun cúndoror sáte elan goríyore aiccé. Hás gorí añára Bangladecor hókumotolla becá-becí dua goijjúm. Añára Rohingya koum ókkole lamba thaim foijjonto Bangladecor hókumot, Bangladecor pablik, Bangladecor manúic ókkole añáráre insaniyotor sáte añára Rohingya koumolla ham gorí zadde yíanolla buli hás gorí añára Bangladecor hókumotolla, Bangladecor pablikolla becá-becí dua goijjúm. Dhoktor Muhammod Yunus sáfolla yó añára becá-becí dua goijjúm. Tripol RCr zimmadar Muhammod Mizanur Rahmano lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolore saásaita gorí aiyédde yíanolla buliyóre Muhammod Mizanur Rahmanolla yó añára Rohingya koum ókkol zetará así beggúne dua goijjúm. Bangladecor kemore sóoli laikké de Bangladecor hókumotolla yó añára cántir torof loi Allar hañsé dua goijjúm. Allaye taráre hefazot gorouk, Allaye tarár Bangladecóre cúnar dec banai douk. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.